Alma LD Lifestyle Chikon sa YouTube channel jotono no lamsogo tai khaka hamya pharo sal kedek mani yakulo ang norok ni bagai o chikon sa video ebakai kisa 10 minit ni video norok ni beskango tu phayo ang norok bai bekhani kok share khlanya musungo te o video ni bising tui ani je besarok hasal tongnai rok bo borok bo o video no nugui khasrang thonei ang tini share khlanya musungo ikona hadi omo o thai no sekango bo ang share khlaika ani logisong ni omthai thui klaimani hata orona asayuta bo ke ma babu song ni jaka bini thai khata bini jaga nong khata ke busajek tabuk thaicuk bupang lichu bupang thaicuk bo potripot thaicuk panek lengra nini tam thachung bumu ang tabu I jora muituma yang tong khata angke nini rambutan fruit kiwi fruit nini potripot oro online tui rohorei busajek online tui rohorei ani bruimata jara anu follow khanyai jara ani channel no subscribe khanyai jara mane borok saimano ani busajek song busa song tongo phatar hauta ke jara saimiya rok ni bagai bo tini ang sawo ani busajek phataro tongo Bangalore tei ani busla Hyderabad tongo skang borok thansa tongmani no aboni yagolokai taisa better mane life mane taisa better salary manma bagai bo Hyderabad thangka inke life abono tahayada inke je jagao taisa kaham ke aron ma thango inke tam khane life is journey je jagao nung taisa pusugo aroma thango inke iko bahai ge ani brima iko cara rok rohorei o buphake hor sal orono tabuk after 40 years ni pore bini o samungta tabuk bai tabo 2.5 year rok khana oro bokalai jonguta ke abono ang sana musungmani o video ni bisingtei tomung no 40-35 years ni sekang oro jodi bohor sal kelai tongkhangke tabuk asuk kosto khanya nangla khamu tabuk I boyso ba I jorao ba tabuk lengla na jora se hayadi ba na ani mote hingketa hingke angke neng agiu se khaili angke tabuk kosto khairena musungya ta no nung hain tongdi hinchakata ni pension ni rang bai je manmani chunga bobino chalai nyai obobino tongano kosto khaina nangya tam hinmale I kosto kangobo thangai o pukuri uno jal bubui bini yakongo busu habui aboni tuise jeng busuk tension ma nangkha angno especially angkai belaikano doctor roko laisuna musungya ani sak ni bagi si ang busuk doctor no selengo iko naidi mo hook rock মানে শখ মানি ইয়াগুলো সে অনেক কষ্ট খাইছে অনেক কষ্ট আপনি এগুলো অনেক কষ্ট যে নাই ঠক মানি তাবো অনেক কষ্ট ইয়াগুলো সে নাই ঠক নগই তো আর বাহার মানি আর বাহারি দङ বাহারি দङ অনেক মেহনত খাইকা হর সাল আনি অবুরা tabuk se khasiu ta tam chachi nai tabuk se khasiu 35 bosor ni sekang ang bono ang to bini sai kisa omor bochikon haifono ani soch ke belai keno hasal tei kuthuk a jorao bo ang bono samani tongu afuru ang samani tongta kintu bo afuru kiar sekhaya ang cerai bela ang tai se beri borok cerai boys bo kom bini selain ke bo asik important na ya ajora rogo ang onek try khlaika sanani nini busabutui tongo bobishot ni bagi jahate borok kosto maya tikhe nungbo kosto maya tikhe mohai
engko khaidi kun ekta wan sugui engko khaidi an to busa chikon afro chikon kelui rok tai 4-5 years pori tong ko busa rok hai phono borok ni bobishot ni bagai wan sugui ang uram sau ta bono engke jahate nungbo ulo customai atike tobo anyways kaitor ni hamari bai kaitor ni khairokma bai jeng kuchu hache ukuluk buskang jeng amo hai khlai msuk jora sok paikya amobo belai khano kaitor khairokma bagai jeng no hamari khaima bagai jeng no joto hamya sitra kotor hamya sitra ni hoite katirui wanama chingsa patimung ni hoite katirui jeng no msuk jora sok paikya abo just norok bai feeling ni kok share khlai mata ani kun dukhu krui mane agi ni kok rok samanita tabu phono dukhu krui ani hingke abono kaitor ni hamari ni bagai amsuk jora sok paikya amsuk jora jeng tabuk bo chini buihai dalan paka kolok krui phono tobo chini choli drop tong drop kaitor ni hamarin bisingtui jeng abo haike busa rok no bo porir na nangli ya hingke ba jeng abo haita hingke mane asuk kosto krita phia ba busa rok no kainani tei mane tam chanai buskang ni ingko tongo kwbangma no hai phono to phono yakung yak kaham kurung tongmani abo se joto ni slai kotor kok hai diba sak sepulak kesrang kaham tongkhang ke se joto ulop khlai manai hingke busarok bo torbai kha tabuk mutamuti tension kisano hingke kaitor ni hamari bai hop khlayu buskang rok obok taibo mane buskango taibo chung mane kaitor ni hamari bai ishor ni chubama bai chung jotono je imang borok ni bagai nukmani khlai manana hnai poito khlayu hingke norok o video no bahai nangjaka ani okok bahai nangjaka comment khanya tau pok di